Manipur Governor Anusuya Uike has exerted that the ongoing crisis in Manipur impacted various sectors such as economy and education. She made a statement while attending the 8th Annual Conference of Northeast India Conference and Management Association NEICMA and the inauguration of 2 days international seminar on India Tower $7 trillion economy by 2030, jointly organized by NEICMA, Department of Commerce Industry, Manipur University and Association of Commerce Alumni, Manipur University at Manipur University Court Hall today. Speaking on the occasion, Governor Anusuya Uike urged the public to gather their knowledge and idea to bring a solution on these ongoing crises. She opined that if the violence continues further, it will have ramifications on state economy and development. She maintained that the annual conference of NCEIMA will bring changes in development across northeast states, especially in Manipur. आज 1 साल से ज़्यादा का समय वक्त गुजर गया है। तमाम लोगों के अधिकांश 5,000 के लगभग घरों का उनका जल गया है। सारे अपने घर परिवार छोड़कर यहाँ का एजुकेशन भी बहुत डिस्टर्ब हुआ है, एम्प्लॉयमेंट भी, शिक्षा। तो इस विषय पर मेरा आप सब लोगों से भी आग्रह है कि सारी चर्चाएं मणिपुर को लेकर विशेष तौर पर आप लोग भी जो सिचुएशन है उसको ध्यान में रखते हुए अगर कुछ सजेशन सुझाव अगर आप रखेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि मेरे मणिपुर में उन्हें लोगों का एक नई ज़िंदगी की शुरुआत हो जाए और उनका जो कुछ था उसके लिए हम आगे उनके बच्चों के लिए और हमारे युवाओं के लिए विशेष तौर पर यहाँ के लोग किस तरह से आत्मनिर्भर होकर अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत कर सके। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और बहुत शुभकामना देती हूँ कि आपका ये सेमिनार सफल हो। इन्हीं शब्दों के साथ आप सब बहुत बहुत धन्यवाद। थगत चलिए। Meanwhile, Vice Chancellor of Manipur University, Professor N. Lokendra, recalled the period of India getting independence from British colonial rule and maintained that India continued to be a nation of villages for over 40 years. However, India has become one of the leading countries in developmental projects with changing times. From 2014 onwards, India continues to achieve a fairly good GDP growth, which ranges between 6 to 8%. And now India is hoping to achieve the 7 trillion target by 2040s. One of the major factors for this consistent growth in India's GDP growth is because of the demographic dividend. 64% of Indian people are in the range of the working group, and this demographic dividend is again being supplemented by the tremendous expansion in the internal market.